hanghi shi, she ipu me, Sunday school-a üjingne, yaphen üla ja me ngohnang. Hatnyoi nap shonge holipu phei, kümjing te winpu-a jaja phei shemeipu. Sunday school-a üjingne, yokhei leipu, yophei kampu, wanglam ümei shinpu, hüyange yakyuwe ling okpu nyoi ja me ngohnang. Kahwang phei ngaopu nyoi hüyange ijang shingpu nyoi ngohnang. Sunday school-a Kahwang meipu jang hüyange jingtepu üyin ngohlak shingpu nyoi ja she shinge yahnang. Kahwange moiman. Amen.